Iawn, gyfeillion, wel, ti di ddechrau, dwi'n meddwl bod yn amser i ni ddechrau. Dwi'n meddwl sefyllfa'n bach yn annisgwyl y bore yma. Fi oedd i fod i gydeirio'r cyfarfod yma. Fi oedd cydeirydd Adran Ethnoleg ac Astudiaethau Gwerin Cyn-fyfyrwyr Prifysgol Cymru. Rwy'n chi fod gyfarwydd ar corff yna fel hun i'r graddedigion. A fydden nhw fi oedd cydeirydd yr adran yna, ond fi na ryw gymrydodau a i ddim ar ei hôl nhw ymlaen llaw wedyn erbyn wythnos diwethaf yn amlwg mae fi oedd i fod i ddarlithio hefyd. Fi cydeirio fi'n hunan fel mae pethau'n troi mas. Fel wedi awgrymu Adran Ethnoleg ac Astudiaethau Gwerin Cyn-fyfyrwyr Prifysgol Cymru yw'r adran, ac roedd hi'n edrych ar Astudiaethau Gwerin yn gyffredinol, ac wrth gwrs o'n i'n bwriadu cael rhywbeth ar ryw agwedd ar traddodiadau Gwerin yr ardal yma. Ac oherwydd mae fi sydd yn darlithio ac yn gofyn wneud hynny ar un olaf braidd, beth ydych chi'n ei gael gen i yw trafod math arbennig o traddodiadau Gwerin, sef traddodiadau Gwerin cysylltiedig a diwygiad Methodistaidd yn y gwirionedd. A beth oedd e'n trio dadlau wrth i ni fynd mlaen yw wrth gwrs bod diwygiad Methodistaidd a'r grymoedd ysbrydol yn y cyfnod yna wedi creu diwylliant newydd a adnewyddu'r diwylliant Cymraeg i gyfeiriad penodol, ond yn y broses yna hefyd wedi creu diwylliant Gwerin amgen fel bethau. A ni'n mynd i ganolbwyntio'n arbennig ar y cyfnod o tua 1785 i 1815, diwedd y 19af ganrif a dechrau'r 14af ganrif ar 15, sef cyfnod Thomas Charles, gallwn ni ddweud, yn y Bala. Thomas Charles yn mynd i'r Bala yn 1783. Dwi'n cofio, oedd eisiau dod yn ôl wedi bod yn fyfyriwr yn Rhydychen ac yn Girad yn Wlad yr Haf, ond oedd e'n dair eisiau dod yn ôl i Gymru. Ond wedi syrthio mewn cariad â Sally Jones, y Bala. Ac oedd hi ddim yn mynd i symud o'r Bala dros ei chrogi. Ac oedd rhaid i Thomas Charles mynd i'r Bala os oedd e'n mynd i'r priodi hi. A hynny yw, yna stori, yna ramant a chwedloniaeth yn rhwng wrth y stori yna, wrth gwrs. Ond Charles, wrth gwrs, yn methu cael cydadaeth yng Ngogledd Cymru oherwydd i efengylydiaethau, i Methodistiaethau, ac yn y diwedd yn ymuno a seiad y Methodistiaeth yn y Bala. Ac o dan i ddylanwad i yn y gwirionedd, mae Gogledd Cymru, oedd y mudiad Methodistaidd wedi bod yn fudiad yn ne Cymru'n arbennig o ran cryfder. Ond o dan Thomas Charles, mae'r mudiad yma'n datblygu yn mudiad grymus iawn yng Ngogledd Cymru. Ac yn effeithio yn drwm iawn fel y gwelwn ni gydaethon ar ardaloedd yma. Cos dwi'n mynd i ganolbwyntio ar Eifionydd yn benodol. Nid yn unig am bod y Eisteddfod yma, ond oherwydd bod yn ardal nodedig iawn yn y cyfnod yma fel y gobeithio gwelwn ni cyn y diwedd. Dwi'n mynd i ganolbwyntio'n arbennig ar Rhos-lan yn y ran gyntaf, ond oedd i'w flas i chi o'r emynwyr mawr y cyfnod yma yn ardal Mae'r gael Cyn-fyfyrwyr wedi godi roio, Cyn-fyfyrwyr oedd yn yw'r gynolbwynt i bob math o bethau yn yr hanes yma. A mae'n gyfnod arbennig iawn, mae'n gyfnod o ddiwygiadau a ddiwygiadau ysbrydol grymus iawn o tua 1791 ymlaen yn y diwygiad mawr grymus yn y Bala a hynny'n cedi wedyn. A wedyn, tua diwedd y cyfnod yna, yn 1808 wedyn, mae gyda chi beth sy'n cael ei alw'n diwygiad ddisgelert sydd yn diwygiad grymus iawn arall. A mae yn wir, mae... Mae wedi symud ymlaen i gobeithio. Mae Henry Hughes Brincier, hanesydd, prif hanesydd falle diwygiadau crefyddol Cymru
ar ddechrau'r 20eg ganrif, mae'n sgwennu tua 1954. Henry Hughes Brinkyd, ond yn frodol o Lansynbrwyd, fel mae'n digwydd. Mae fel ych chi'n gweld ar y sgrin, mae'n sôn am y blynyddoedd rhwng 1785 a 1815. Fel y cyfnod mwyaf llwyddiannus ydy erioed ar Gristnogaeth yng Nghymru, meddwl e. Ac, wel, mae'n nôl at yr enwau erys ar y sgrin mewn munud yn y fe. A pobl ifanc gawnus nawr yn dod i'r amlwg yn y cyfnod yma. Pobl, fel rhai enwau sydd ar y sgrin, John Elias er enghraifft yn y fe. Mae'n y gnwd rhyfeddol nawr o Gristnogion gawnus yn codi, rhai nhw'n bregethu'r grymus, eraill yn awduron a tryfed diwynyddol a defosiynol, rhai nhw'n emynwyr a rhai nhw'n wneud y tri peth, wrth gwrs, yn y benthyr. A beth maen nhw'n wneud yw maen nhw'n troi dan y dylanwadau yma ar bobl ifanc nerthol, grymus, gawnus mewn codi. Maen nhw'n troi y diwylliant poblogaidd Gymraeg yn gynyddol i fod yn diwylliant poblogaidd Gymraeg gwerinol Gristnogol. Efengylau methodistaidd, yn gwirionedd, y defnyddio ddau derm dan Efengylau gyfystyr yn dibynnu o'n i nawr. Hynny yw anghydffurwyr oedd wedi dod ar anodd y diwylliant methodistaidd a'r methodistaidd ei hunan sydd ar fin erbyn 1811 wrth gwrs yn troi'n enwad ar wahân. A beth maen nhw'n wneud, maen nhw'n creu diwylliant amgen. Hynny yw, y darlun sydd gyda chi yn aml iawn gan bobl yw y ddau beth oedd yn gallu denu cynulleidfa yn y flwyddyn 1800 er enghraifft, oedd yr Amseroedd ar yna llaw a pregethu awr y gored ar y llaw arall. Hynny yw, Twm Ornant a John Elias os gael ei fel yna, ynde. Fod Twm Ornant yn ddiddorol iawn, erbyn diwedd ei fywyd wedi crosio'n agos iawn at y methodistiaid. Y tro diwetha i Twm Ornant cael ei weld o gyhoeddus os gofio'n iawn, oedd yn Porthmadog, yn agor y capel y Porthmadog, a Thomas Charles yn y pwlpit, a Twm Ornant gyda bywyd John Elias oedd yna yn y set fawr. Ond beth i chi'n gweld mewn gwirionedd y bregaeth sydd yn ennill y dydd ar yr Amseroedd. Yr Amseroedd yn cael ei chronu hen diwylliant o 19eg ganrif sydd nawr yn cael ei disodli gan y diwylliant newydd blaengar ar y pryd sydd yn wrth gwrs yn anodd i ni ddychmygu beth sy'n ni'n edrych yn ôl yn dyn ni dros y canrifoedd trwy gyfnod ddiwywiad y capeli, trwy gyfnod oes Victoria ac yn y blaen. Mae'n anodd i ni roi'n hun yn ôl yn y cyfnod yma a gweld y brwdfrydedd mawr yna sydd yn gyrru diwylliant newydd Gristnogol mewn poblogaidd yn ei blaen. A mae yna ddau gamgymeriad mawr i credu yn cael ei wneud gan bobl. Os ych chi'n troi fel y dwi'n yn gwirionedd mewn cylchoedd a gwisgo het arall ar hyn o bryd yn gadeirydd Cymdeithas Gwerin Cymru hefyd. Ond yn y byd diwylliant Gwerin erbyn hyn, mae'n llawdrwm iawn ar y methodistiaid. A chi'n gweld, chi'n gallu mynd i YouTube a gweld bobl yn lladd ar y methodistiaid ac yn dweud bod wedi lladd yr hen diwylliant y Mary Wales yma, y Gymru lawen y 19eg ganrif. Wel, mewn gwirionedd, dwi'n yn credu bydd y llawer o bobl i canu Gwerin, y tŷ Gwerin yn hyn, gyda nhw'n ôl yn y 19eg ganrif. Dwi'n yn siŵr pa mor hapus oedden nhw ac ysirus oedden nhw yn mynd beintio teirw, ymlaeth Ceiriogod, camdrin bobl. Mae'n digon rwydd i romanti'r gorffennol, ydy. Doedd Mary Wales, mae dyn nath sôn yn Mary Wales, Edward Jones, Barbara Brenin, wrth gwrs, oedd yn edrych nôl ar Gymru o Lundain yn doedd, oedd ddim yn byw yn Gymru hynna. Ond beth yna am hynny, dyw nid. Yn un peth, mae'n anghywir i feddwl fod y methodistiaid neu'r Amseroedd na'r capeli yn gorfodi i diwylliant o bobl eraill yn y cyfnod yma. Falle bod hi'n digwydd erbyn oes Victoria, mae mater arall i hynny, pan mae Amseroedd a methodistiaeth yn mynd yn hegemoni fel petai. Mae yna
gorfodi cymdeithasol a bobl wedyn. Yn y cyfnod ni'n trafod yn hyn nawr, nid gorfodi sydd yn gwneud nhw sy'n cael ei erlyd gan y sefydliad. Fel y gwelwn ni yn trefnu at Robert Rhos-lan, mae sawl enghraifft o hynny yn Drych yr Amseroedd. Hynny yw bod yr hen ddiwylliant hegel yn i'r cyfnod o sicr, byd ysgoiariad a'r ddiceriad yn cael y dorf i erlyd y Methodistiaid, i erlyd yr anghyfyrwyr. Dyna'r pryd cyntaf i gofio fan ni'n sôn am draddodiadau Gwerin a newid y traddodiad, lladd yr hen draddodiadau Gwerin, a do'n ddim yn cael ei lladd wythnag i raddau heriaeth, ond nhw'n cael ei addasu i raddau ac yn parhau mewn rhannau o'r boblogaeth. Neu fydde Cymdeithas y Lawan Gwerin pan gafodd ei sefydlu yn 1956, dwi'n mynd i gallu casglu hyn y lawan gyda nhw wedi cael ei lladd o'r tir yn cwyr. Ond wrth gwrs nhw'n cael yna Harry Parry sydd yn sôn am Lyfli Peggy, achub Lyfli Peggy yn enw ar lyfr gan Harry Parry, ynddo fe? Oedd yna dôn yr enw Lyfli Peggy, Tôn Gwerin, a cael ei mabwysiadu, cael ei tynnu mewn i gan ei Gwerin Methodistaidd yn mynyddol. A chi'n cael y weithiau, y dôn yn cael cyfeirio at y Lyfli Peggy moralised. Hynny yw, Lyfli Peggy wedi cael ei tynnu mewn ar ei fyd y capel a'r eglwys, ynddo fe? Ond y pwynt arall i eisiau gwneud, do'n nhw ddim yn cael ei gorfodi, hynny yw, doedd yr hen diwylliant Gwerin ddim yn cael ei cael trwy'r wybodaeth gan y Methodistiaid. Ond y peth arall yw, mae yna ryw awgrym bod yna newid o'r byd llawen na Mary Wales yn y 9th ganrif i ryw byd Cyn-fyfyrwyr. Ond eto, falle bod hwnna'n wir am fi'n cofio yn hyn o'r ci, yn haf yn sôn bod yn hyn o'r ci, ddim o bodwn yn beth i'w bannu ar y sir, beth i'w cylchel ar y sir. Roedd elfennau Cyn-fyfyrwyr, os gael ei fel yna, yn y sefydliad capelog anghyfyrwyr gyda'r amser, ond nid yn y cyfnod ni'n sôn yn y nawr gymaint. Wrth gwrs, hwnna tachyso, yna moralising yn digwydd, ond beth i ni'n gweld yn y cyfnod yna yw llawenydd. Dyna sy'n nodweddu bobl y cyfnod yna, yw ei llawenydd nhw cael gadael ar lawenydd dyfnach na'r llawenydd oedd y byd yn gallu gynhyrchu. Hynny yw, pan mae bobl, rhaid i chi wedi clywed ni'n sôn o'r blaen, mae bobl Gwerin yn y 9th ganrif yn sôn yn gallu canu ar enw fel Dr Cefn, can goronau cyn bod hir, fer i goron ni, fer goron Cris, a pan fydd yr hireth na sydd gan Dr Cefn a ddod gyda Cris yn y nefoedd, neu pan na chafod i ddechrau nawr y nefoedd yn y byd eich yn y blaen. Hynny yw'n lawenydd yn hwm wrth y ffydd Efengylaid Methodistaidd cynnyrch y diwygiadau yna. A mae yna, os rhowch chi i'r Oxford Dictionary of the Christian Church, yna gofnod ffurf yna gan y gair jumpers. A mae'r gair jumpers yn cyfeirio, yn dweud rhywbeth jumpers, a reference to the Welsh Methodists of the 18th century. Achos beth oedd yn nodweddu, yn wedig ar ôl diwygiad Llyngeitho 1762, beth oedd yn nodweddu llawer o'r diwygiadau yna, o neidio a dawnsio lawenydd. A mae Methodistiaid yn Lloegr yn ei beirniadu nhw braidd yn dros yn llestri. Chi'n gwybod yr ateb enwog gan Daniel Rowland. You call us Welsh jumpers, jumpers. We call you English sleepers, sleepers. A mae Pantycelyn yn dweud yn un o'i lyfrau fe, petai chi yn rhywun oedd mewn carchar, a rhywun yn gyhoeddi bod chi'n cael eich rhai ac yn rhywun arall wedi talu'ch dyled chi, a bod chi'n nath ond i fyddwch chi yn neidio yn dawnsio lawenydd, a dyna nhw'n gweld y peth yn ystodol, wrth gwrs, y llawenydd yma nawr. A dyna'r peth arall mae'n eisiau ni gofio pan ni'n trafod y cyfnod yma, bod ni'n gyfnod o bobl yn neidio o lawenydd. A'n Griffiths yn enghraifft amlwg iawn o hynny yn ei dydd. Hi a rhyw o ferched yn mynd i'r cwrdd yn Pontrogos ac yn y blaen.
a rhai'n ofni, bydden nhw'n cwmpo mewn i'r llyn achos nhw wedi ymgolli wrth canu mynnau ac yn y blaen mewn cywenydd mawr. Mae eisiau ni gofio'r pethau yna, a dwi'n meddwl wrth ni drafod ymhellach, a fel ni'n gwneud mewn ffordd, dyma ran o'r sws falle sy'n mwy amlwg yn glwm wrth traddodiadau Gwerin ac ethnig yn y blaen. Mae eisiau ni gofio mae creu diwylliant Gwerin amgen ddigwyddol gyda y diwylliant y diwygiadau methodistaidd, o leia hyd at ganol y ddyddiadau ganolfannol ac ymhellach. Ac nid, oedd yna drai ar yr hen diwylliant, ond creu diwylliant newydd amgen oedd yn digwydd. Ac nid just cael i gynnewi diwylliant llawen i rhywbeth sy'n ffurfiol i'r wynebog o'r bethau yn y fel. Mae'r diwygiadau yma, maen nhw'n creu diwylliant nawr sydd yn, wrth gwrs, yn newid Cymru mewn llawer ffordd. Oedd pawb, wrth gwrs, ddim yn Gristion, yn methodistaidd yn yngledd. Pawb ddim yn Gristion o beth ffordd yng Nghymru. Hynny yw, yng nghanol o'i seictoriaeth am y gyfrifiad crefyddol yn yna, mae tua hanner cant o boblogaeth yn mynychu lleodoliad. Ond wrth gwrs mae'n golygu bod yr hanner cant arall ddim. Nawr, dwi'n ddim yn dweud bod y dylanwad yna ddim ar yr hanner cant o ddim yn y capel chwaith, roedd dylanwadau arnyn nhw wrth gwrs o fi Gristnogol. Ond pan ych chi'n meddwl am y newid yng Nghymru rhwng 1750 a 1850, bron pawb 1850 yn mynd i'r eglwys yn ffurfiol iawn. Erbyn 1850, 4/5 yn mynd i gapel. Capel yn agor ar gyfer taledd unwaith yr wythnos rhwng 1800 a 1850. Nid yna gwarwydd o rym y symudiad yma i ni drafod. A felly mae gyda ni ddiwylliant pwerus yn datblygu yng Nghymru nawr, sy'n troi o gwmpas y Beibl, wrth gwrs, sy'n troi o gwmpas canu emynwyr yn arbennig, ac yn troi mewn wahanol ffyrdd o gwmpas y gymuned grediniol. Ni wedi ddiddorol, mae'r Rheiwen Steffan ar y maes ddoi yn dod yma hi ail ddarganfod yr hen emynwyr Tafal Gwlad yma. Yr emynwyr yma wedi bod yn bobloger, wedi bod yn canu wrth fynd. Mae Thomas Charles a ryw amesyn yn dan o fi yn mynd lawr o'r Bala i Aberystwyth. Dwi'n cofio'r dyddiad nawr, tua 1800 wrth yna. A'r cyfan oedd yn gallu clywed ar hyd y ffyrdd yna fe. Mynd higo lle bobl yn oredig ac yn y blaen, ond nhw gyd yn canu emynau wrth oredig. Oedd yr enyn wedi mynd yn gan Werin, ond mae'n dal i raddau, wrth gwrs, yn gan Werin. Os ewch chi i dafel ar hyd-destun meisydd Ffareg yn y blaen hynny, mae'r enyn dal falle yn ymlycach yna mae unrhyw ffyrdd arall ar ganu. Ond beth bynnag ni'n gweld yn y newid yma nawr, mae'r Antalydd yn mynd y bregethu dramatig. Chi'n meddwl am yr enw gyntaf sydd gyda chi ar y restr yna, Robert Roberts o Glynnog, fel ni'n ei alw fe, un oedd y ffrinanllen yn edigol. Ond eto un oedd hi'n byw yn Llanstindwy am dipyn o amser, yn pregethwr hynod nerthol, hynod dramatig. Mae'n hesyn amdano fe ar bregaeth yn Brynfrodin. A mae'n disgrifio ryw gwmni diofel ar y traeth yn y bobl ddim yn cymryd sylw o'r pethau cwmpas. Wrth gwrs, rydyddio bobl rhag i ffoi at is mae o. A mae'n darlunio'r sefyllfa lle mae'r llanw'n dod i mewn. A maen nhw'n peryg o gael i boddi, felly i ynysu ar y darn bach yna o'r traeth a'r dŵr yn dod i cwmpas. Dim ond un llwybr bach sydd. Is, wrth gwrs, sydd ennill is yn gallu i achub nhw. A mae'n gweiddi, mae'n esgus bod yn rhywun ar y lan, ac yn gweiddi mas, ffwlch am y bywyd. A mae hanner y capel yn codi ac yn redeg allan yna, bod nhw wedi cael eu cyfareddu cymaint gan y pregethu grymus dychymyg wedi dal i dychymyg nhw.
y seiad wedyn ar astudiaeth Beibledd, yn dweud, wrth gwrs nhw'n astudio'r Beibl ei hunan yn gwyddio hyn gwan, ond oedd yna ganu ar y dechrau, ac oedd y canu yna'n gallu cario ymlaen am oriau ar ôl y seiad ffurfiol, yn dweud. Mi fath o bron a bod yn noson lawen o bobl yn canu emynwyr penillion gyda'i gilydd, yn dweud. Bod ni'n dweud, oedd emynwyr wedi mynd i fath o ganu Gwerin, yn gwirionedd. Ac wedyn, yr ochr arall, a dyna ni'n nesu nawr at Rhos-lan, mae yna wedyn chwedloniaeth, mae'r traddodiadau, mae hanesyddiaeth newydd nawr yn codi. Mae unrhyw gymuned, mae rhaid i unrhyw gymuned wrth arwyr. Mae rhaid i wrth, nid oedd hanes, dyw hanes yn dy hunan, ddim yn bwysig. Ni oedd rhywun gweithio'r maes yn gynharach o sydd i ddiflasu ar hanes yn yr ysgol, meddyn nhw. Achos y cyfnod ni'n neud o dysgu ffeithiau dyddiadau. Wel, mae hanesyddiaeth ar y llaw arall yn cyflwyno rhyw ddehongliad o hanes sydd yn dweud wrthych chi yn anrywyrchu beth yw delfrydau eich gymdeithas chi. Rwy'n fel Owen Glyndŵr yn enghraifft. Ar un adeg oedd Owen Glyndŵr yn cael ei ystyried yn bethiant. Pan oedd teulu Tuduriaid eisiau cael dweud mewn nhw oedd y rai oedd wedi adennu'r coron Prydain i'r Cymru, ond wedyn nes ymlaen, wrth gwrs mae Owen Glyndŵr nawr yn dechrau dod yn arwr yn wedig yn oes Victoria. Felly mae'n lanwch rhai ar hanesyddiaeth, mae hanesyddiaeth yn newid o gyfnod i gyfnod, a bydd yn ôl delfrydau a theimladau ac yn neud o wedi. Dyma ni'n gweld y Robert Rhos-lan fan hyn yn ei Drych yr Amseroedd. Mae'n creu hanes, nid creu, ond yn crynhoi hanesyddiaeth Methodistiaid yn y cyfnod yma, sy'n rhoi ryw identiaeth iddyn nhw, sy'n rhoi hunaniaeth iddyn nhw, sy'n rhoi parch ac yn y blaen iddyn nhw. Fel i ddweud, mae nifer o'r bobl yma sydd yn gyrru'r hanesyddiaeth mewn i flaen, os ydych chi'n sy'n gyrru'r mudiad yn ei flaen, yn gysylltiedig agos ag Eifionydd, i sôn yn barod am Robert Rhos-lan. John Elias o Fôn, ond wrth gwrs wedi edu yn Abererch, wedi byw i fywyd cynnar yn flynyddoedd yn y cyffinia yna, doedd ddim yn mell iawn o ran Stindwyn. Pedar Far wedyn, y trydydd emynwyr gorau Cymru falle, yn barn rhai. Un o Garndod Benmaen, ond wrth gwrs ni'n meddwl amdano fe'n Lerpwl, achos ath i Lerpwl yna. Ond pan ych chi'n meddwl, dim ond am y tri na, bydde ond y tri na, bydde yr ardal yma'n rhyfeddol o gyfoethog o safbwynt datblygiad Cysnogaeth yn neilltuol Efengyloedd yng Nghymru. Hynny yw, tri o'r rai enwau amlwg a newidiodd Cymru mewn gwirionedd mewn cyfeirlyfr. Ond fewn ni at Robert Jones ei hunan am ychydig yn awr. Oherwydd, yn rhaid yn neb arall falle, Robert Jones Rhos-lan yw'r un sydd yn diogelu'r traddodiadau yna, yn helpu greu'r hanesyddiaeth newydd yma, neu'r cyfloniaeth newydd yma. A mae hefyd yn un sydd, fel y gwelwn ni'n cymryd diwedd os fydd amser, yn hybu emynyddiaeth mewn sawl ffordd. Nawr eto ni'n dod i'r gair i'r enw llall Llundain. Ei ganed yn y syntiedd yn Prifysgol Llundain fel eich chi yn gweld ar y sgrin gobeithio. Chydig iawn o addysg ffurfiol gafodd e, ond ddysgodd darllen gan ei fam. Di gafodd ei hyfforddi yn saith coed, ond yn cael trwydigaeth tua 1762, tua adeg diwgiad Llangeitho yn 25 oed, ac yn ymuno wedyn â seied y Methodistiaid yn Brynengan. Ac yn y cyfnod yna, ni wedi clywed wythnos mewn barod am Madam Bevan, nath yn olynydd i Wilfrid Jones Lowrodd o ran cynnal o'r ysgolion cyffredinol yma. Mae Robert Jones Rhos-lan yn cerdded draw i Lachar, i lle oedd hi'n byw ar yna yn Sir i drio gael hi i sefydlu ysgolion yn yr ardal yma.
Dyma ni dweud fe, ie, fe na i, ond dwi'n ddysgu chi fod yn athro yn dweud. Felly fe drewiodd rai blynyddoedd wedyn yn athro yn yr ysgolion cychwynnol yn dechrau yn Llangybi fan hyn. Mi'n debyg yn fe, mae chydig o'n sgrwyblu yn union o fyddi am rai blynyddoedd yn llefydd fel Deddgelert, a wedyn fyddi fe yn Capel Curig, yn Bryn Siencyn, am gyfnod yn Sir Fôn hefyd yn Rhos-lan, a dod nôl wedyn i ardal Llangybi. Ac yn y cyfnod yna wedyn ni'n priodi a mae'n ymsefydlu nawr yn Rhos-lan, ac ni'n galw yn Robert Jones Rhos-lan. Mewn gwirionedd, fe symudodd o Rhos-lan, fe ath i Rhos-lan tua 1974, a fe symudodd wedyn chydig dros 10 mlynedd ar ôl hynny yn 1787 i ardal Carnfadfryn, wrth gwaed Carnfadfryn, yn ardal dinas yna. A dyna fi byw wedyn yn llun, yn ardal dinas llun, ar hyd wedyn, fi fywyd yn marw, fel ych chi'n gweld yn 1829. A roedd yn siŵr gen i fod yn dal i wneud rhywfaint o waith o sair, achos oedd yn hynny'n aml yn wir, oedd yr athrawon na cylchynol yn helpu ychwanegu at y cyflog trwy gweithio i dwylo. Ond oedd hefyd wedi dechrau pregethu wedyn yn Eifionydd a mynd yn arweinydd seiadeg yn y blaen. Yn ogystal â bod yn athro. Beth sydd yn wir amdano fe yw bod yn llenor da iawn. Ni gweld y lanwad y Beibl wrth gwrs oddi arddull, ni gweld y lanwad y barcws gyda fe. Ac ni'n gweld hefyd yn mynd yn rhyw fath o gynorthwydd agos iawn i Thomas Charles mewn materion cynrychiol. Mae enghraifft pan Thomas Charles ac eraill yn sefydlu Cymdeithas y Beibl. Maen nhw'n coeddi un o'r pethau cyntaf maen nhw'n gwneud i gyhoeddi Beibl Cymraeg. A mae Thomas Charles sydd yn golygu'r argraffiad yna. Ond mae Robert Jones Rhos-lan yn gweithio'n agos iawn gyda fe yn hynny o beth. Mae'n gweithio'n agos iawn gyda fe hefyd o ran gyhoeddi yn mynd fel y gwelwn ni os yw'r amser yn caniatáu cyn y diwedd. Mae'n dylanwadol iawn yn llawer ffordd. Falle ddim yn gymeriad mor gyhoeddus o rai o ffeith o bobl fan o Lewis, ond yn gymeriad pwysig iawn yn hyrwyddo'r mudiad. Gyda gwir, maen nhw'n awgrymu fe un o'r rhai yn nechrau gyda Thomas Charles yn y bala, oedd wedi argyhoeddi fe, dylid fe ymuno a'r seiad yn Ethnoleg yna. A troi cefn mewn ffordd ar ymgais i fod yn gyrraedd yn yr eglwys gwladol. A mae'n debyg bod hefyd yn un o'r dylanwadau pennaf Thomas Charles i ordeinio gynnigogion yn Ethnoleg yn 1811 a wedi'n torri cysylltiad ffurfiol ar eglwys wladol. Thomas Charles yn amharol iawn i wneud hynny. Ond Robert Jones Rhos-lan a Thomas Jones yn beth yn arbennig yn ei argyhoeddi fe yn y dynod y ffordd ymlaen. Felly mae'n dylanwadol iawn ar feddwl personol fel bethau, ond yn dylanwadol iawn hefyd yn ei waith cynyddol. Hynny yw, mae'n gyhoeddi amrywiaeth o lyfrau, ni ddim i fanylu ar nhw i gyd yn hyn nawr. Ond o ran i arddull, mae yna arddull naturiol iawn gan fe, cartrefol, rhwydd, bywiol. A'i waith yn wocta fe yw Drych, yr Amseroedd goeddwyd yn 1820. Dyma ei gyfrol ola fe mewn gwirionedd. Fe luniodd y gyfrol yma ar anogaeth Thomas Charles. Fel ych chi'n gweld ar y sgrin o'r blaen chi, mae Thomas Charles yn sgwennu at Robert Jones Rhos-lan yn 1799 yn dweud bod ynddo fe y wyddryd i adael Drych i'r oes a ddel, fel bod nhw'n gallu canfod beth oedd agwedd Cristnogaeth yng Nghymru yn ein dyddiau ni, felly, a cofio, o'n i'n sôn am ddiwygiadau grymus y cyfnod, cofio'r rhyfeddodau Duw yn ein gwlad ni. A dyna mewn gwirionedd mae Robert Jones Rhos-lan yn ceisio wneud yn y gyfrol yma Drych yr Amseroedd. Ond mae'n cymryd amser hir os ydych chi'n sylwi, iddo fe lunio'r gyfrol yma. Mi oedd yn cael anogaeth yn 1799 gan Thomas Charles i wneud mewn gwirionedd. Ond mae'n 1820 cyn bod e'n cyflawni'r beth.
A na i yn licht Cyfnod Pantycelyn, des i gyda chi ryw sgwrs rhwng rai berson yn y gyfnod. Mae sylwedydd ac y myfynwr yn siarad i gilydd. Mae'n rhyw fath o ddrama bach yn ffordd yn y gyfrol yma. A mae'n dweud yn ogomic iawn y gwirionedd, Buasech chi'n ryw rei eraill wedi gallu fy mherswadio 20 mlynedd yn gynt i gymryd y gwaith mewn tawl, sy'n dydbecach o bod yn gwerth trefn ac yn gyflawna, pan oedd y cof y cynnyddau eraill heb i pylu gan henaint. Ond fel y dywed ydi hafer, gwech hwyr na hwyrach. Ond i fod yn deg, oedd Thomas Charles wedi annog 20 mlynedd yn gynt i wneud y gwaith. Ond mae ei hun yn cyfadde bod rhaid yn hwyr yn y dydd yn cydio yn y gwaith. A mae'n elfen, falle yn natur sgwrs hefyd, mae'n elfen eitha crwydrol yn y gyfrol. Mae rhaid cyfadde hynny. Mae'n rhyw fath o drefn. Mae'n dechrau gyda'r Puritaniaeth. Ond mae'n mynd nôl wedyn i gafod cyfieithu'r Beibl, ynddo? Yn mynd mlaen eto wedyn i rannu ffurfwyr cynnar. A mae hynny yn adlewyrchu gyda sy'n wir am hanesyddiaeth am cyfloniaeth, rhyw dyddiadur yn bwysig am Athro Williams yn sgwennu am Amseroedd yn amlwg yn teimlo'n rwystredig bod ddim wedi fod dyddiadau mewn. Ond nid yna sy'n bwysig, dyw ffeithiau ddim yn bwysig mewn cyfloniaeth, nid sy'n bwysig mewn cyfloniaeth neu hanesyddiaeth, yw beth yn cyfleu, beth yn dweud wrth chi. Dwi'n mater o wirionedd, ond beth i ddim credu sy'n wirionedd wrth chi. A wedyn mae'n symud ymlaen wedyn yn y gyfrol i sôn am gyfnod Harris a Rowland y dechreuadau yn Methodistiaeth. Mae'n mynd ymlaen o fyna wedyn i sôn am yr ymrannu mawr o ddigiad mewn 1932 ac wedyn yn ymlaen i sôn am beth mwy diweddar yr ordeinio a beth yw trefn yn Methodistiaeth wedyn hyn y gwan sesiynau cyfrinitho, ysol sir yn y blaen, mater pregethu, a wneud hynny fesul sir hefyd erbyn i diwedd. Felly mae yna rhyw fath o drefn yna, ond mae'n un bach yn drwydrol. A beth sydd gyda chi fan hyn mewn gwirionedd, fel mae ysgau annog chi mewn gwirionedd i ddarllen, os ydych chi wedi darllen yn barod, mae gan David Wyn Jones dododwyd yn y Steddfod Bro Madog mewn 1987 yn wych yr Amseroedd Darlith gan fe, sydd yn sicr werth i ddarllen ar bob math o lefelau. Ond y pwynt mae yn pwynt pwysig mae'n neud fan'na yw beth sydd gyda chi fan hyn yw straeon a darluniau, portreadau sydd gyda chi, nid hanes chronolegol o bethau. A beth sydd gyda chi wrth gwrs yw darlunio'r gryn newydd yma sydd wedi dod i Gymru. Mae'n y gyfrol enwog a dylanwadol arall oedd wedi dan wneud cyn Drych yr Amseroedd, gyda'r un math o enw Drych y Prif Oesoedd, sef y Prif Oesoedd yna yn golygu'r oesoedd cynnar. Oedd yn sôn am datblygiad cynnar y Cymru, a fel nhw'n colli teyrnas Coron Llundain, y teyrnas Prydain ac yma'n cael ein cilio i Gymru yn y diwedd. A'r gobeith yna fel yn gyfrymu nawr, fydd yna rhyw waredwr yn dod. Ac ar un adeg y bobl yn gweld y tyduriad yn cyflawni hynny. Mewn gwirionedd, beth sydd gyda ni fan hyn yw Rhos-lan, Thomas Charles a Pantycelyn yn un, dyn nhw'n rhoi cefn ar yr hen hanesyddiaeth o domiant y Cymru yn gorffennol, o bobl fel Pantycelyn yn tanystuddio i Drych y Prif Oesoedd. Ond beth maen nhw'n gwneud fan hyn nawr yw, mae yna rhyw wawr newydd wedi dod i Gymru nawr, mae yna rhyw waredigaeth newydd wedi dod i Gymru, mae yna rhyw diwylliant newydd mwy cyfoethog wedi dod i Gymru gyda dwygiad Methodistaidd. Mae yna rhyw gyflawniad, nid y mab darogan nawr wedi dod, ond rhyw gyflawniad, y mab diw fel bethau os ydych chi wedi dod i weithio'n ddwnnus yn ein gwlad. Dyna sydd gyda ni mewn gwirionedd yn Drych y Prif Oesoedd. Wel, o'n i'n sôn o blaen am yr elwyd oedd ar y Methodistiaid. Jyst i roi un enghraifft i chi.
ac eisiau gael blas ar hynny. Daniel Rowland oedd wedi bregethu yn Nefyn. Roedd rhyw led a ddewyd i Daniel Rowland gael bregethu yn Eglwys Nefyn, ond i wata roddes yr eglwyswr, hynny yw y ffeiriad, oedd e'r cantorion ar waith i ganu yn y llan, wel, beth ni'n galw salm hir, salm 119, hynny yw, dyna salm anferth o hir, ynddo? Er mwyn i atal efo'r pregethu, dyma nhw'n cael bobl i ganu'r salmau, y salm hir yna. Ac yna diant o noi leisio moriau, dyna chafwyd cynnig ar bregethu yn y tro yna. Chi'n gweld yr erlyd nhw'n y rhystre i rhywun fel Daniel Rowland i bregethu. Ac enghraifft wedyn gerllaw Poteli wedyn. Daniel Rowland ei amcan ar bregethu mewn lle elwyr gellu dara gerllaw Poteli. Dol y werlygwyr yn dod yna, a drym ganddyn nhw i foddi llais y bregethwr. A chanol wedyn y curo honno'n ddigon uniol, beth rhyw adyn diserth o Bwcheli a'i enw Andrew. A phan welodd hwnnw nad oedden yn digon effro yn gorffwr hynny, mod nhw ddim wneud digon o sŵn i foddi'r bregethwr. Dyma yn ei sêl, mae'n cymryd ffond ac mae'n taro drwm, torrid yn dryllio drwm, fel bod yn mynd yn ddidefnydd hollol, ac wrth gwrs yn rhoi tywelwch, wedyn ni'n dal yn mynd yn ei flaen, ynddo. A chi'n gweld hynny, sawl tro, wrth gwrs, Robert Johnson yn dehongli beth oedd yn digwydd i'r wydwyr y ffydd, beth y drwg yn digwydd yn ei fel o gosb arnyn nhw am erlyd. A enghraifft wedyn o'r peth o'n i'n dweud ynglyn â'r llawenydd y Cresnogion yma. So mae'n disgrifio... Mae'n disgrifio diwygiad Llangeitho 1762 ac yn sôn am y ffordd roedd Dyw yn ei digaredd, Dyw yn ôl i ddewyd, yn ôl i gyfamod, wedi wneud yn fasol y ffordd fawr o bethaduriaid yn amlwg. Cododd rhai cyfiawnder ar werin fawr o'r rhai oedd yn bro a chysgodangau, hynny yw'r efengyl oedd yn dod i'r werin bobl fel bethau, yn eu tamio nhw. A enghraifft mae'n rhoi benodol o'r ardal yma, o ardal dinas yn Llyn, y lôn fudur yn Llyn. Treulid weithiau nosweithiau cyfan mewn sain cael ymoliant fel tyrfa yn cadw gwyl ar dros o ddeulu hyn wrth gwrs. Clywes gan hi'n wraig diwiol iddo sydd i'r digwyddiad yma, barhau 2 diwrnod o thair noswaith yn digyswllt mewn lle elwyr lôn fudur yn Llyn yn Sir Gaernarfon. Yn naill gyrfan cylchynnu'r llall. Pan ei rai adre, hynny i gael ei bwyd neu gael tipyn bach o gwrs yna, bydda rai eraill yn dod o'i lle, ac mynydd i'w cartrefi dros ychydig, ni allan aros nemor hyd bod yn ôl. Wy'n bod na moriau, gorfod mynd o'na am anodd yma, yn dynysu am cael mynd ôl. Rwy'n yn dangos y math o lywenydd, nid rhywbeth syth diwiol fel yn un o grymu, oedd i Cresnogaeth nhw. Hynny yw, ni'n cael ein cyflyru yn dyn ni, yn y dyddiau ni, o gypeli oes Victoria, Seti, Paled, Trefnus, hanner gwag erbyn hyn, wel mwy na hanner gwag erbyn hyn yn sywaith, yn dda pawb yn ystyn barchus, ond nid felly oedd yn y lôn gydyr yn Llyn, yn yw'r oedd yn diwylliant Gwerin o iawn wedi cynnig o diwylliant Gwerin Cresnogol Ysbrydol. Wel, mi'n ymwyd bod o'r ansyn dechrau mewn lan, mi eisiau rhoi blas i chi ar yr emynwyr, dwi'n mynd rhoi blas i chi ar ryddiaeth Robert Rhos-lan, hefyd yn ogystal â'r llyfr yma, Drych Amseroedd. Mae yna nifer o'i lythyrau wedi cadw. Chydig iawn sydd wedi gyhoeddi ohonyn nhw ys o waith, ond maen nhw'n droliadol iawn. A mae'n dangos y dull alegoriaid sydd ganddo fe o sgwennu. Enghraifft fach o lythyr o Rhos-lan yn 1729, o gynnar yn i'r dda. A mae'n disgrifio ei hunan, mae'n disgrifio'r nwydiau sydd yn dda, fel beth nhw'n weision. Mae ddim darllen y cyfan, mae'n just yn glifo. Mae'n dweud enwau gweision yw cariad, hiraeth, gwylder, ofn, cysineb a hyder. A byddwn ni wrth y modd, dyn ni ddim yn goffod rhoi drygau iddyn nhw, ond maen nhw'n mynd ar gyfeilio. Mae'r nwydiau yma, mae'r gweision yn mynd ar gyfeilio. A mae'n rhoi enghraifft penodol o'i gen was eu cariad.
A'r un bore disgled yr ail baragraff. Yn fonest fy mhen gwas sef cariad ar neges I dyf y meistr tir, sef Duw, yn i'w amnon ar ryw neges ysbrydol y bytai, yn ôl I Alchymyn yn Deuteronomion. Ond I baled y bygell i'r aeth yr adyn, oedd I ffair gwageth I lygydryddu ar y chwaraeyddiaeth sef yr Antiwitiaeth, a wynebau glân y merched, a mil o digani eraill, oedd cariad I fod I gael I gyfeirio at Dduw a Chris, ac yn lle hynny mae cariad yn cael ei gyfeirio at pethau gwael o llawr fel y Cymdeithas yn dweud. Dafydd byw iawn yn yna am Robert Rhos-lan. Neidio degawd, does dim byd ysbrydol arbennig yn y disgrifiad yma, ond y disgrifiad trawiadol iawn. Fe'n mynd o gair Rochester I London, I Rygethu yn Llundain. Wrth gychwyn I London o Garlleon, fe'n cipio I gen rhyw anferth gerbyd o lwynog, a lliaws o feich porthiannus, yn I ddisgwyl pwydyr heb am aros, chwywledydd a threfi, a ni alwch a choedydd dinasoedd a phentrefi heb rif. Hynny, mae'n mynd lawr nawr o gair I London ar y coech na. Ynde, heb gael amser I graffu, ond yn mynd mor gyflym, oedd heb gael amser I graffu ar ddim yn y byd gan mor gyflym, yr oedd y creaduriad 4 carnol, y ffyle yn farwain. Roedd trwst ar olwynion yn ddychrynllid, fel pe fiasau cadw Idris ar wyfan yn mafryd codwm. Roedd y rai fyny'r mawr yn ymladd I gilydd yna. I bob le yr ein roedd trigolion mor aml, neu wedi mynd yn y trefi, wrth gwrs, oedd ddim yn brofiadol iawn y trefi yn Benllyn yn agos yn yr un ffordd. Ond nhw mor aml a'r morgrig ar ddwrnod teg o haf. Ac mor hawdd I deall yn siarad, yn llawer Saesneg wrth gwrs, mor hawdd I deall yn siarad ar bybŵn yn Affrica. Ond pa fodd y deithyn, pa fodd yna, deithyn o'r diwedd i'r ddinas I Henydd, bedlan fawr y holl leiar sydd yn dyna, cysgod wythfer ni hun. A chan I bod I felly, ni allai gael ei throi yn ôl I sylwi'r y ffordd sydd yn arwain teg ati. A wedyn nhw'n mynd eto I ryw alegoriaeth, mae Caer Chester, fel dyfodiad i'r byd, sy'n dechrau daith. A wedyn nhw'n blaen I sôn am y meirch yn anglwydiniaeth, gadw'r y cerbyd yn diafol I hunan yn mynd o'r ddinas I Henydd yna. Ac wrth rodio'r hewlydd y ddinas fawr, gweles fyrdd o bethau ar un dynion yn gwau trwy gilydd fel penbyliad mewn Ceifos ar fis Ebrill. O dwi'n credu gallwch chi gael sgwennu rhyddiaeth mwy byw a bywiog na hynny mewn gwirionedd, dangos I allu fe. Wedi rhoi enghraifft arall ar y sgrin, fel I dweud, does dim amser I fynd ar ôl y dyn yma, ond mae hwnna'n un hyfryd at I fab Daniel a'i faig yn Lerpwl a gen I merch iddyn nhw. A fi'n cofio medde Daniel, pan ganeg chi, I mi ddweud wrth yr hen bererynnes honno Jean Williams o Adran, mae gen I ddynna I fab y fachgen bach. Wel, medde hi, dyna chi fwy o waith bybio. Ac yna mae'n mynd mlaen wedyn I ddweud wrth I fab, wel, meddyliwch ni ar am Betsy bach, a trowch ac meddygodi beth ysbrydol, meddyliwch am I genedigaeth hi, meddyliwch wedyn am ail genedigaeth y Cristion, I chwi hi fel llef am ddigaredd ac yn y blaen, mae'n mynd trwy hynny I gyd yn eto'n alegoriaeth, yn drawiadol, yn dweud. Ond beth yna dyna rhyw gift I chi ar Robert Rhos-lan, un o awduron rhyddiaeth gorau, gorau'r cyfnod modern, oedd ni'n dadau, gwyd I wir. I gyfraniad arall pwysig yw fel awdur, neu fel golygydd casgliad o emynau. Casgliad emynau o... Mae'n dechrau cael blas, mae chydig o benillion gyda chi fyna o argraffiad cyntaf fel Sydia Canan 1795. Sef y graffiad liwiodd I fab Daniel trwy'r wasg yn Lerpwl. Nawr, beth oedd yn digwydd yn y 19eg ganrif, oedd bobl fel Pantycelyn, Morgan Rhys, a'r holl emynwyr mawr I ni gyfarwydd eu gwaith nhw. O'n nhw'n dod o'i gwaith nhw I hunan allan fel pamffledi o'i gwaith nhw I hunan yn unig I bob pwrpas. Beth oedd Robert Rhos-lan yn hyn nawr yn neud yw creu detholiad
hynny yw, ni'n arfer wedi dymio casgadau yna, sy'n detholiad o waith gwahanol rhai. A fi yn un o'r cyntaf i arloesyd yn hyn, arloeswr i roi detholiadau nawr o emynau yn wylo i gyd beth y dystiad. Mae'n arloeswr yn y peth yna. Dyw e ddim yn rhoi enwau awduron, a gwir i gwir, dwi ddim yn parchu hyd yn oed i noliaeth emyn yn aml iawn. Mae'n dewis pennill blwyddyn y pennill yn draw yn wrth ddim trwy waith Pantycelyn yr enghraifft. Neu Morgan Bwys, fydd yn dewis rhai penillion yn hyn yn draw. Beth i fi roi ar y sgrin i chi fyna yw dim ond detholiad o sy'n ond sy'n ni ddarllen trwy hyn o chi weld nhw ar y sgrin. A fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn ar tri yma sydd yn gyfarwydd â cynnion ffydd, oherwydd nhw wedi cyrraedd cynnion ffydd. Maen nhw'n di-enw, dys nid yn siŵr iawn pwy yw i awduron nhw. Chi'n gweld, gysdod llinell ola yna o sŵn y boen sy'n y byd. Mae'n linell tebyg iawn gan Gwerin o Eifionydd, mae'n gafod i'r wedi, dwi'n cofio nawr. Ond chi'n gweld mynegiant coes mewn gwirionedd yn hyn, ond bydd y cynullion yn hyn nawr yn mynd ar ned yn boblogaeth ar hyd y lle y seiadau. Nid yn poeni pwy ddod awduron nhw, ond y pennill yn cydio yn dychymyg y crydynwyr a'r hyn wedi cyrraedd cynnion ffydd. So Ifor Williams yn dweud am unrhyw emyn anhysbys yn y llyfr yna, bod hi'n yn rhaid bod hi'n yn rhai da, achos oedd neb awduron gyda nhw i wthio nhw mewn. Hynny oedd neb oedd y ffwythiad bwrdd golygydol, oedd yn perthyn i rhywun falle oedd wedi sgwennu'r emyn yn ac yn dadled os cynnwys y peth. Oedd yn mynd mewn ar ei heiliant ei hunan y pennill yna. Ynde, rheina yw'n siŵr bod chi'n gyfarwydd yn ei gyfrynion. Dwi'n modd i chi symud ymlaen yn gyflym fe gyhoeddodd wedyn ail-argraffiad yn cydweithio'n agos o Thomas Charles ar yr ail-argraffiad yma yn 1805. Ac yn yr argraffiad yma, mae gwaith Griffiths yn cael ei gyhoeddi yn y tro cyntaf. Cydweithio yn ei ddweud rhwng Thomas Charles a Rhos-lan. Ond dwi wedi rhoi eto rhyw enghreifftiau. Maen nhw gyd, dwi'n credu, y dau ohonyn nhw yn cynnig o'n ffydd o arglwydd y Cyn-fyfyrwyr Gwerin yr gair ac o arglwydd yw'r Pagriniaeth, rhai sydd ar y chwith yna. Ond y ddau arall, dwi wedi rhoi un o'n nhw oherwydd wedi cael ei briodoli i Robert Rhos-lan i hunan. Ac eto yn bennig troiadol yn gyda fod y darlun sy'n yna nawr. Hynny yw, o'r dda glas i'r newydd gan dyreiddiau glas, i'r ioed o'r uned deiar glas, i ddeulu glas, ac chi'n clywed ar ofli yna, ydych chi'n bwrw neges amser. I ddeulu glas yn losgo'r byd, a berwio'r môr ei domen dan. Chi'n clywed eto y math o gyffrol yn ei rhyddiaeth, yn gyda y nefol gan, bod yn cyrraedd eich hadwynt i glas i byd. Ac yna, pennych nesaf, daeth i ni achodwraeth yn bennych gan briodolwyr i siarad marc un o arweinwyr seiadau pennar yn y Prifysgol yn yr ardal yma. Ac ni'n cael ei teyrnged yn y gwirionedd i gyfronnwyr Rhys Owen diweddar y sylwedd Rhys Owen i farw mis Tachwedd diwetha. Fe sgwennwyd y gyfrol ar Methodistiaeth P'un ac Eifionydd. Os fi eisiau gwybod yn rhan siarad marc yn benodol, ond hefyd os am Robert Rhos-lan a traddodiad cyfoethog iawn Methodistiaeth yr ardal yma, trowch at dyddiad gyronnwy. Yn wedi ddim munud ar ôl. Iawn, dim mwy na 5 munud na i bod yn deg â chi a bobl sy'n dod yn hwn. Dim ond bron y bod jyst i enwi yr emynwyr yma. Fyddwch chi'n gyfarwydd ar emynwyr fi'n rhoi ar y sgrin i chi. Ond ni'n teimlo fydde fe'n anghywir mewn ffordd. Bydde ni ddim o leia yn ei crybwyll nhw. Yn dechrau gyda Pedr Farn, os ydym ni'n fanylu ar Pedr Farn, ni wedi cael darlith gyfer ar Pedr Farn, oedd y darlith rhagorol gan Darlith sy'n mynd arall o'r wythnos yma. Ond wrth gwrs, yn un o'r ardaloedd yma o Gandor Benmaen, ac yn mynd i Lerpwl wrth gwrs wedyn, ond yn un o'i mynwyr, wel, mae Bobby Jones yn galw'r enyn yma yn benodol, beth wedi ymwneud iawn ar holl gynghanes sains sydd yn un o'i myned gwycha'r Gymraeg. Ni wedi o'n ddim amser i ni
edrych am ei fanwl, mae'n drawiadol o emyn yn symud o'r arflaith yn y pennill cyntaf yna i'r ymwyboliad Crist yn yr ail gynnydd Iesu Cirin natur ni, wedyn yr iachawdwriaeth yn y drydydd pennill, a wedyn y diolch ar y diwedd, a'r o'r ryfedd fas yn ddidican ar diwedd bob pennill. A yn y ffyrdd derfynol, mae'n 8 o fenillion. Ond mae'n 2 bennill cyntaf yna, daeth rydyn ymwys iawn a ddigynnydd Iesu Cir yn rhwng swpia Canan 1795. Bydde Pedr Fawr ddim wedi mynd i Lerpwl erbyn hynny, roedd yn 20 mlwydd oed. Ac yn dweud bod e'n 15 mlwydd oed, ac yn iau falle yn llunio'r 2 bennill yna. Wel, mae'n rhyfeddol ynddo. Dim ond i enwi ydw un o'r unig. Richard Jones o'r Gwerin Llanbrothen, ond eto o Blwyd Llanstynddwy yn wreiddiol. Un o bregethwyr y Methodistiaid ar y pryd, dim y bregethwyr mor fawr a John Elias, ond y ffrindiau mawr o John Elias, bod nhw'n anghytuno'n chwyrn ei gilydd ar fater radicaliaeth. John Elias yn geidwadol iawn i wleidyddiaeth, Richard Jones o'r Gwerin yn cefnogi egwyddorion y chwilfo Ffengig, ac yn fod o'n dweud yn oedd John Elias yn ei wyneb, yn fe. Ond John Elias yn digon o ffrind y fe i olygu i emynau ar ddiwedd i fywyd, ambell un o'i emynau wedi cyrraedd emynau Canilion Ffyr. John Elias yn hunan, dim amser eto i mynylu, yr un cyntaf yna yn John Swpia Canan, ddim mor gyfarwydd i chi, ond wrth gwrs i chi gyd dwi'n siŵr yn gyfarwydd ar emyn aion fy mei ei. Dim ond rhyw fain i 3 emynau, sgwennodd Elias, ond gan nhw'n bydd perle ein emynyddiaeth ni. Ac yna, Eben Fawr, eto, ni'n meddwl amdano fe'n crynog, yn cael ei eni ger Llangybi. A'r emyn mawr o Iesu bendigedig wedi sgwennu, wrth gwrs, yng nghanol i brofedigaeth o golli y ran fwy o'i deulu yn y 1850. Dwy o 2 ferch i'w wraig a'i fab yn marw yn y cyfnod yna. Dyna arwyddocad pwyso'r bore ar fy nheulu, coffi fi ac yn hael. Ac yna pwyso'r Iesu, wrth gwrs, dyna gryfder sy'n dal i'r pwysau i gyd. Na i ddim fynd ar ôl yr enw arall o geni, bod e ddim yn perthyn i'r Methodistiaid o bobl ar Gwilym Ddu. Ond na i ddim sôn amdano fe, mae'n mwy nag un darlith wedi rhan amdano fe wythnos mae'n barod, a wedyn ni orffen bethau fyna, neu fyddwn ni'n cael y bouncers i gael nhw yma. Ond diolch yn fawr i chi am rando. Fi'n siŵr bod chi, gobeithio bod chi fel fi yn cyfeddu at y cyfoeth oedd yma yn y Eifionydd yn 19 ganrif a dechrau gyda'r Eifionydd.